It's your boy, Kipelepele Ombatha Namakalona Ngongwi. Nja wasemhlangano bafethu, ongathi uyangazi bafethu, that is, thank you bafethu. Thank you bafethu, and then you know ilaba bafana bobalo bafethu. Bafethu, let's take this video to 500K likes. Danko. Sure bafethu, niyazi bafethu, yila bafana bakhipha novalo, danko. Njayam Ukraine. Nani Njayam. How often do you talk to girls? 2%. 2%. How often do you Mamela sekila hi. Eh baba. How often do you talk to girls? Two. Jam, yazi khambani sikutshele. Ukhuluma nabo tshela abayingakhi ngelanga? Yo, abaningi. Abaningi, shit. Abaningi, ne? Athi abaningi guys. So Njayam, rate your out of 10. 6. 6. Njayam, yazi khambani. Shuthi sofixa ka isigela, understand? Njengoba sofixa isigela kanje, siniphandela kawo ama-hands, yangithola? Yabo forever wena, yangithola? Sikhipha uvalo enhlek ne. Sure. So singakubizela ihane eyi-one Njayam. Hayi, mnandi. Sikubizele ne. Mama relax Njayam, mamela. Ebuhle. Ebuhle. Relax Njayam. Ungathuki. Share the mic ne. Khulume naye Njayam, khulume naye. For 5 minutes. Beka imic. Hello. Right. Nami ngisharp. Sharp. Ngithi igama lakho. Kuhle. Hayi, mina la mfele mina lasibona. Bani? Lasibona. Noma Ela Street eBlock 3. kuphi? Ela Street eBlock 3. Block 3. Ngiyathanda mfele mina. Ngicela ukubuka lo. Yasi. Njayam. Mfethu.